Fara sa nibiki kubonye papa ko cuhinduka umwingarikiye ni kimbwira nyimba ari cumishije nta kimwe gusa nanje mbonye kwaguma ndabasimenye gituma ibyo byose nibintera amakenga gusa uretse yuko mu mwanya mama wanje yaravye mama yaravye yagize ibizunguzunga cararaba kubera nanje navyo namenye hama haheze umwanya nyene acavuga ngo biraheze ngo imva ameze neza mugabo nyene acavuga ngo akeneye kuvugana na Kevin mama wawe yavuganye na Kevin abavuganye nawe hama cararaba yaravye mugabo nyene vyamaze umwanya mutoya acavuga ngo biraheze ariko rero je nundi nagumye ntangara nagiye numva avuze ngo ashaka kuyaga na Kevin ndamuhamagaye ngo tuje mu cumba hama haheze umwanya ngo agomba kumuherekeza ibaze mama guherekeza Kevin hano guhamagara Dudu bangana ngo bari bamuherekeza buri bagiye muhire wanyu baramuherekeje nimba mama wawe yaravye bisigura ko Kevin yamaze kwimubwira byose kaje naye nasi kubikubwira ibiki urazi rero sa ngira urizi ukuri yenda kubwira nuko papa wawe ari wese wa Kevin sa nuko nyine Fara ivyo kurambwira nibiki nuko nyine uri siyo ivyo vuze rero mama wawe nimba yaravye niko Kevin yamubwiye byose kandi bajanye muhira Fide ibara riraguye je rero ngira amaguruke ntahe kuko ndazi yuko muhira wari muri umviriza usanga ari uko bimeze reka naje tugende tujanye mana nkabibona muka Dudu sa nuve ngaha ndagarutse ubunyere ego wamuhemuwe wamwicanyiwe Sisiri hajya hose nagukunda tako ntagira wari muri gimare n'umugabo wanje ndagusigurire mari uragapfa utavuze ndakumviriza uravuze ivyo uvuga wewe unsigurira ibiki uravuze ivyo unsigurira Sisiri waranteye ishavu warankomerekeje igikomere wanteye sinzi kuzopfa kimvuye mu mutima wanje ivyo nkuri urabizira Sisiri umviriza Mariya ndakubwire nyumviriza ndagusigurire kumbure haraho wontahuye uragapfa ntagutahuye uraje mu bandi bantu ngura umuntu ngura umufasoni nk'abandi kumbura igitabanga aho urafise ivyo uvuga ngaha washatse ngo nitwimuke ntagutagize ugira tukwegere wari ukeneye ndabugushikize ngo uwo mutware ntayo ngikeneye numva no kwiyahurira ko Sisiri Anteje vraiment. Allô? Wewe mgiye kuva kera kugira ushike vraiment. Sinzi byakugoye. Uri mu biki? Okay. Ariko jubandanije untevye. Usanga nigiriye. Uri sure kugira ushike? Sawa? Okay. amahoro Dona Amahoro wa. uranyishe no kubazi ko nagutebeje Bantebeje. Gantaje. ikorare yo nibaza ko bagumugira gucyanya akazi kurakumva neza Jembre manumva biryoshe mbwa biratuza kwiganirira cyo ndiko ndabibona bavuga gose no barara barasenga bugaca basenga bisa bagenda mwiciro n'amagara jewe rero ikintu cyantebeje nafashe bisi igenda buke kigendera hagarara kugira ngo rekini cyo bacantebeje ntaco shaka kandi gufata rero none mwari mwahejeje kwimura Mariya ko mwatibukije cyane twari twahejeje mugabo Mariya cyagira ikibazo gikomeye Dona shitse handi ko ndacukumiye ikibazo nyabaki Mariya yagize ingorane nyabaki gawe ndagusavye sha inkumira ikintu cy'ukunyu nico kurya inzara iranyishe kanyama koko urabizi ko kunanira katananiye fani kintu ningo ndakuze
ewe muzanira kamuseri ngaho umupfasoni gakanye kandi agutebeje rero ndiko ndisomera naco ndabazana karahu ego none gashaka ariko rero baca bangira akanyama k'impenesha byose birahari tuca kandi utebutse ko arashonje tubatunganyiriza ego Nyarutse. urakoze kandi nyarutse yemwe ndayimira ko nihwere sante sante urayimira iraryoshe nanone mba nikanye neza ego kwe joha kasubora ko ndiko nakamera kandi umengana umuti barira ivyo kwa Mariya mbarira ingene vyagenze yagize amagorwa make ni birebire kandi kumenyekana aho bizomenyekana bizomenyekana aha tuba oya ntibizotebuza utubyumva mugabo we ntiwimbariye oya jese nkunda ibintu byose nta kibazo vyihoze nimba zoba ari sako najoraze ko atazoshaka vraiment nazo nkunda je honyene nabakare cyane bangeze n'urusaku rwabo nunyongereremo izindi urusaku gusa amahopa gusa kwinjira mu buzima bw'abantu aho nyene ntibigera bavuga ikintu kizima vraiment karita ni bavuga amahopa amahopa karita cyane cyane karita umunwa wiwe n'amahopa gusa vraiment biramugora ari buvuga ukuri yavuze kandi sinabikubwiye ubu nuzovyumva nukuri yavuze kuri Mariya gawe iyi si iragowe ndakora iranyizanira ako kanyama nirire ndakirindirisha ikibazo Mariya yagize ntakundi ndabona uruzuba niriweko sha n'uburuhe cyane cyane kubera kujya kwimura Mariya ayo mbonye si yo kabisa Kevin, mutanyira mazima. Amana nyisigurira neza igituma wagiye kubara mu Imana nyine nzokubabara. Mani wihangane. Kevin, nyaruka n'amazi, nyaruka. Mani wihangane. Sinivuza kubona ubabaye ma. Tora. Manu kuri sinifuza kubona ubabaye. Naho ibi byose biri kora bari wabyiteye ma. Ndashaka kuvyakira. Nje navyiteye nivyo. Ariko navyo sinashaka kubigeraho bigeze ubu. Ihangane. Kimigihane mani duhari. Oya ma, nakuvuga gutyo. Ariko gafa. So. Ico nokubwira nuko agatetse nawe utoye ubu ari ugenzi busanzwe nta kindi gihari. Ndavyumva ma. Mugabo urakuze. Ukwiye kuraba ico wokora. Gusa ico no guhanura nuko wamuhiga amafidesi. Kamusaba imbabazi ko waramucumuye koma. Waramukomerekeje. Rega amafidesi n'umwana mwiza hamwe umusiguriye nka kuko nanje wabimbwiye. Azovyakira naho bigoye ma. Hama amagumu yatuguye ko twese. Kuvuga Ive yampetse. Mama ihangane ntusubire kumererwa nabi kandi nka kurya wari wamerewe nabi kandi noneho n'ibyabaye ntushobora guhindura Arambabaje. Jewe sinshobora kumva ko hari umuntu yotera umubabaro wundi gushika kuri bibi ndarengewe. Just nari nzi ko sisirayo nkoreye ibintu nk'ibi. Je nkijana na Kevin. Kigenda je nari nzi yuko aca kambwira ati sivyo. Erika jerega n'umwiba. Je nzi ko ashikambwira ko atari byo.
nja numva tanguye kunsigurira nkaho umenga ni ibintu vyoroshe gusigura jewe numiwe none jega yemwe ntaco ncambariye ndamaramaye mama ndagusavye wihangana nabigusavye kandi papa hamwe vyoshika agashaza ubunyene ntege ikintu nakimwe mubwira ugishavuye gutyo sivyo ndagerageza nk'ubu honyene je no mubona numva no mujya namenye yo mu mutwe nibutse yuko je barambabaje kubera je sinumva ubabare nk'ubu ko ushobora kubugira ndabutewe n'umuntu abantu nuko bameze jewe numiwe kwiyahura biragoye nico gituma bavuze ko kwiyahura warotswe je sinshobora kuvyumva none nk'ubu je karita zosura kumuseruka iruhande gute ningene yaje akambwira amajambo nkabona umenga n'ububesha iyo ndamwumviritse iyo menya nkamwumviritse simba mbabaye gushika uko mbabaye nico gituma bavuga ati iyo menya akazi ibintu byamaze kuyangara mama nari gupfuma nkabikurikiranira hafi nkaraba ivyarivyo muga ndabira je nakumye nzigunda kubabeshera ko desi numva ko Sisiriya n'umugabo wanje ivyo ntibikora kubugenzi bwa twe na Sisiriya jewe hanarengewe none haje nzosubira gucaye ndamaramaye mu bantu je ntaco ncambariye ariko bareke batwenge iki ni gihe cabo kiryoshe nuko ataho tuja gusaba mwana numva n'umutwe umenetse numva ameze nabi reka nje kuryama duke numve ko vyohera numva wapi ucuraba dudu muce muraba musubire mu bisigaye mu bimarira uvuze ngo kigafa Yves byagenze gute mareka kumbaza byinshi je nta kimwenzi gusa yambwiye ko ashaka ko tubagenzi bisanzwe ibindi navyo ngo afisundi yumva ko ndashaka ko ari wazotwara tari jewe akaje twakoreye Imana coco kirahari ariko gafara ntibigutumugira umutima mubi ngo bishire ubihe ikibanza kinini cyane ntibikonone mu mutima ivyo bibaho mu buzima gusa ikintu nabonye nuko Yves yagukunze kuko niye kudukoreye ibintu byose ku busafara ntivyari gukunda ma kuba yarankunze nibyo none kumenga umeze nabi ho nibiki maze sinzi ivyarivyo ni ibinyene urimwo reka nibindi ko ndakubwira reka kumuvyishiramo ahandi hoho uragwa ukurima je numva ntazo mubabarira ega rafite sinipari yambwiye mugabo yambabaje cyane sishobora kumubabarira gutamubabariye ni ugumubabara ni umutima wawe ugumurushe mukano niwe nibikigabo fara ni umwana kwanye biki fara Allô chérie. Oui, Yves, comment? Ça va? Urakomeye? Oui, bon. Ndagiye kumvumamagaye sha. Hein? Uvuze? Uri. Ah bon. Ndi kuri kakabari hahandi nyene ndagiye kumvumamagaye shushu. Ok, umviriza Yves. Ndafite icyo nshaka kukubwira vraiment ko tubonana. Ndashobora kugusanga mu mwanya. Karibu chérie. Ari amwe uhansanga vyonjohera gusumba vraiment karibu. Ok, j'arrive tout de suite. Ok chouchou, merci. Fara. ma numva meze nabi kugira ngo irasubire ngwaye kandi naramaze ibiti Je nabona wari wakitse n'ibyo navyo nibiki tuje kwa muganga nukuri ico gikweme nawe uri kuriyambika ibikweme kuri ico gikweme tuje kwa muganga ma reka je kuryama togede tubandanye uje kuryama kandi urwaye uwo ndembana mu ijoro vyoca bigenda gute mama yanje ibi bintu navyo nibikiga mana yo mana
ntumbwire ko fara yoba yo oya mana ndakwinginze ntumbwire ko fara ha umbe kugo ruvugo tworkwigwa oya sinzi no gikwiye sinzi no gikwiye kuri ivyo bikwembe tuje kwa muganga yarutse mana ntubireka tuzogende ejo uwo ndemera ko mwijoro vyogenda gute nta vyejo ngaho genda kuco uraryama tuvuye kwa muganga kandi ntungore fara ntungore tugende bana kweli kabisa sava tewe urafata ubuseriye nyine ukishira kuri konti wawe wenyine fasirima gutya ibintu nk'ibi tubwo abantu b'abagabo isaho biratugyohera kandi rimwe na rimwe biratuma umuntu abapoza akiyumvira ibibazo bijanye n'ubuzima ego none kari bushushu merci none sheri tugume twicaye tugume ngacange twicara turi tuyage menga wari wabibonye ko ntabikunda ubishaka sheri ni iby'abagabo twagiye ndababaye n'ukuri kwima nateje vyashikiye numva ndushe ku mutima kandi bisanzwe sha nibisanzwe umugenzi w'ukuri umugenzi akagira ikibazo birumvikana ko nawe uwo mufasha umubabaro n'ukuri nta gitangaje kirimo ndakubwira ariko rero ndakubarira nangome ndiko ndivugisha ndakubwira ngo nubihore ureke kubimbarira je numva nyotewe kumenya ivyo ari vyo mbwira idonido sha musigurire ndona urazi ko umugumya abanga nibaza ko atawe wobibwira urabizi je ko ntireshanga ishwasha n'ubundi bizomenyekana mugabo ndababaye ubuzima ni nk'urupapuro urugize uko akantu isasi ubuzima wabuhetse ariko urandohishije nshuti umuzunguruka uca hirya no hino dushaka kududurira ko ndushaka kumbara icuri kuravuga ndagusavye nimba umvu ushaka kubimbarira ubimbarire udashaka kubimbarira naho nyene nukuri nushake wihorere ariko ugabanye imyidogo ubimbwire canke uhore tuganire ibindi dona ndakubwira burya mariya yaramenye ko butoyi agendana na Sisiri ko butoyi agendana na Sisiriya butoyi aragendana na Sisiriya kumbe vya bintu hamaze imisi bariko baravuga nukuri butoyi aragendana na Sisiriya nami wanje we yewe kubukuri nukuri kandi si n'ubwa mbere bimaze igihe nakajya gahungu keve unaho kwa butoyi Yesu wanje Sisiriya akaba yari kimfukuryo wahose nk'imvura wewe nenga utemewe ni nimundamutse ntacyo muba ibyo numva byo numvise mbega ntundamutse ariko gakari wumvise ikintu kuri ako mu bintu tuko turaganira n'umufasoni ari ikintu kikuraba vraiment karita ivyo wumva nimba wavyumvise ndagusavye mugabo ntuzuhirahire ngo uze kuvuga ivyo utazi noneho ndabizi neza ko atacu biziko mbega muvise ubwoba ntabwo ubwoba dana nabwiye ngo nije mvise umunwa muremure gusumba w'abandi muraka nsanze mwariko muramuvuga utaniye ujya gutisha mvu ku bandi nuko baremeka kabi kose biroroshe Reka. Ndari
mpore n'ukuri mugabo ntuvuge ngo nuko nakubwira ikintu kumva ikintu n'ibisanzwe je nakakubera wowe ikintu cyose umuntu akubwiye uco ukivuga tabanga ubu ika nonaho ndabibika je mbaye akabati canke mbaye ibanga uri umuntu umufasoni kandi yabwirizwa kubika ibanga none umuntu atazi kugumya ijambo na rimwe mu mutima wiwe ikimena banga mwebwe rero mwayigumije navyumvise noneho ivyamariya nta banga vyari bikirimo uko nabutoyi na Sisiya ntavyo banyigeze nukumva ko kakeve ariko nkuka butoyi bana yanje nta gitangazo cabaye niyo urega Mariya ungira abashara ubona ko ntavuga buse agere yabona ko ari umudamu avyusha ameze neza basi no gutabuka yinguruza umenga n'igisaka kiriko kiriyunguruza reka nareke nibandanirize sawa tuzosubira mukomere sawa Kari ndagusavye basi ntubirenzaho ntubamenera ibanga n'ukuri bigera Dari kumya kudasanzwe mwari kumeze ariko mana yandushaka ibanga kuri karita kuva ryari atakigira umunwa turambaye ibara gusa turambaye amazi garira ndumiwe Igifitanize gute tuvuganire muri no barabara ntaco nta kundi vyamenyekanye ne vyaramenyekanye none ikintu kintangaje nuko Sisiriya yoba yaragize ibintu ndumiwe Umviza ndakubwire she naryoye kumva umpamagaye ko uyu munsi twekora tutabonanye bise byinshi byo kubwira bya vrai ash Jako rero umbwira mugo bintu bagire ko yeje naguhamagaye nanjye ndafite icyo ngomba kukubwira naye ndagifise Okay umva she naravuganye na Fara ndamubwira ko mfise undi nkunda kandi nimvaho yarantahuye ko bihigaye Chinizere ko utamubwiye uwari we oya sinamubwiye ko ari wewe mugabo mbo ega Fara n'umwana mwiza ari amwe tubiyaze nawe tukavyumvikana arabitaho kimwe gusa naramusezeraniye ko byose nzoma ndabikora neza kandi n'ubu ndacabikora n'umwana mwiza sha Yves je suis désolé vraiment Ugenda kubwire yuko abahungu nasanze muri abana babi vraiment kubera iki Fifi urazi umubabaro Fara afise kubera we ga Yves ugacumbwira ngo Shaba ni hatari kabisa ugacumbwira ngo yaragutahuye uraza amarira yirwa ararira ari muri kumwe je turi kumwe tuyaga neza en plus ugashushaka kubikwega kubinkwega mu je ngo bari nje kumukorera icanye cyo sinshobora je su Fifi ndakubwira kabanze reke kumva nyumviriza hose na gato Yves umviriza ndakubwira jewe kwiyumvira yuko jewe Fides nshobora guhemukira Fara umugenzi twakuranye ufute mu mutwe waje uje kumbwira amajambo nkayo yego ukizana waje nezerewe none uri kumbwira ibihivre umviriza ndakubwira Fara aragukunda hanyuma nyimba byo bavyaragushikiye ukaba warigeze gukunda Fara n'akantu gato ikangana gute bisanzwe kujya nabikubwiye Tinto musabe pardon musubirane Fara aragukunda en plus ndibaze ko atamukobwa uzosubira kuronka atekereza cyangwa ukunda nka Fara jambo numbwire ko uwo bwo mpemukire kandi naramaze kubiyaga ndiko ndakubwira Yves nuko Fide umve ndakubwira kuko Yves ndagusavye unyumvirize kuko naguhamagaye mfite icyo ngomba kukubwira Yves nta mukobwa uzoronka atekereje atekanye kandi agukunda nka Fara ibyo nagira ndabikubwira ndabizi Fara twarakuranye vraiment hanyuma kindi naco je ni manuro ndiko ndaguha ushaka uzozumviriza ushaka ureke mugabo kikura amata mu kanwa kura amata mu kanwa kubera Fara aho ndozoja kubirogreta bitari bigishoboke ko musubirana cyo rukundo gabashe urukundo rumeze gute Fide umve ndakubwira urukundo nturubwira ico rukora sivyo umva byizanye umva byabaye urazi ko ndagukunda
ariko urukundo ndagukunda sico kimwe rugo nkunda fara kandi ariko ndaguhanura kubera nzi fara ingene ameze je utambaye umutima wawe sinshobora kuwiha ariko bo reka basi ndindire bazikunda kuba byoba byiza ukoze ivyo ndiko ndaguhanura ariko ukunda gukunda afite sindekura